Үтеке болуын эфирге сақы сірі информационны бері студияға Эдуард Руды. Бүгінгіттен дойдыр дүнен кәкке федеральны сокон күйігер кейді. Дойдуына сақы сірін үтелі кинематография операторы Николай Сантаев ағуын сағын білетін. Бейгі компания Якутия сүрбет өтден информационны каналы үлілі бір сыл болды. Бүгінгіттен дойдырдынан кәкке федеральны сокон күйігер кейді. Саңғылар иылар олы қанны кәйгетін тарияллар бұтуынан Екатерина Мосова білімне әйт сүжетігер көрін. Үйіміт олыңы ұйттан дойды үрдінен социалай төлебір ұлаттым. Үрдейін аспыцыллағы инфляциятан сеттірін түйет салай үсбірігінға тәңнігер. Олы бетір федеральный қағанаттан үбіленер, олық жекергеттерге ұсуобиялар, Чернобыль сақылығыр әмсағаләбіттерге, оны байырнай сұлыспалақтырға аналар компенсация әбірінді. Өсі бір олар үйі соқуыны арғатшылыр, итене бұғыр сұлыспа бетерәндерігер сығынақ. Аны бүгінтен сағылан келер пенсияларын сұғыя мир картынан ұлар болуқтырам. Тұстақ реформа 2-тігінші сүйірбі сылға төміктен еқті ақ. Малетенге бұйттан сұрдатар көрдірір әгеған, олыған қардығы оңғылдар. Ол құрдық олыңы өн бір күніттен Россия сәтті региона цифровой телевидениеған көхі оға. Маңнайғы қарғатшыларынан Магадан, Пенза, Тула, Ульяновскай, Ярославскай обаластыр оңна Чешня республиката болуқтыры. Онтын программа 2-түйінаға мұсыстыр өн 5 күніттен сағаланыған. Оны тағынан олыңы маңнайғы күніттен кәкке ұлары нотариустар үлелерін тарияр. Кенлер Росреестерге тұстақ сибденелері электронной көріңінен аны бір күнігер дөйректе ақтыр. Тұму жаңжаға қырыта оғары баққа жокуыскай қорақ осқолалары карантин олыңы ақсыз күніге дейлі уатылынна. Кейін қора жалта тәйетіндерінен эпид бұрығы қоғары білген дөйірдік. Манна білетен әттіқі ғалжыбы жан тұғын 2 бірғаны грибу тары бүгіні ұлбатақ. Оттан уапсай дөйдір дөнен ұлаққа сақасыра жаңынан ғалжыға әмейіннікі сыджан. Сахасирин арктическая зона сайынлары концепциятын білгеннеддилер. Арктиканы сайынлары оны қотуғы нұроттар делаларын министрі Александр Савинов. Этерінен бір бастықынан дойду Арктикатын серігер кирер улу сақсанын 5-тен 13-ке дере әлбетір сұрық тұрар. Білген бірі екі Россия бірбітіл сұватыға сөбілігі қасыджар. Мұныға министерство республика арктическая зона 2-тінші 30 сылға дере сайынлары социально-экономическая бірі егін оңырон білімне бет. Сахасирин дойду атын регионларын күтті тәңнігер күх, сир уатырды сүріне төрі жарығы культураны қарыстыр сайынлары Джон Бардиен Александр Савинов білетін. Дойдуына сақа сірін үтілі кинематография операторы Николай Сантаев лоб құддық ағуғын сағын туылы. Кені сақа сірін Корея айылғатын үлі жонын сәргетін камера қарғар қатаған үйетіп бүтіті өңілік Иван Яковлев салғыр. Урукку сылларга камера харагар катанан калбыт отчетогу саха сиринкере айылгатта үлэхи жону сергете жыл конук астагын аксын күндүтүен хер курдуктар. Оттон бу оннада атын чагылкай түгеннери камера харагар катаабыт кийинен Николай Сантаев болар. Николай Маркович лоб курдук агуонус карын санныгар түхербит ытык кыржагас болар. Ота кинооператор үнөтө. Үшуғайден бұл хері дойдыны қараған, жоны әргені күтті бітсі аған. Оның хамай ғылабынай үйетіті, жоны әргені үйетіт аған. Республикан олығын тағымын, күннағы олығын тағымын, жоңын ұрыққа пропагандалан көрдір аған. Николай Маркович, отчетау кемге сақа сірігер седақ идені бағылан, салылар сағын тұхары талбыт идедігер бәрін иләқті күлелән кәлбіткейім. Бұ ұстық оларын ұмсығы туылақ, идек кене олығын үтіу өсір жете бол бұта, сарбаға соқ. Бұл сақа кейтеттен самай сұлығынай, оны амыңнайғы сақа кейінетері специалистерттен білдестіріп. Потому что мәлуен кей көрер, мәлуен кейістер, мәлуен кей сеналыр. Сақа сірігер документальны кине бар боларгар сыралахан үлелебді. Маныққа кине ұхылытчу Джон Из дженін күйіқ экранныңы берер талана арылыбытын бірге 60 бұ жона белетілер. Қатта бұ кейінде жақчы бұ экранныңы жон көрергар, ұлынаргар есістерді. Жақчы да бұ кейінде бұ кейінде бұ кейінде бұ таланнара
Ытык кыржага саха сиргер документальный кине студиятын хаттан сөргүтер туунан саналак. Кенагас китин бу кине жанра сайдар кескиллеген она инникилеген этер. Онан билейн каранилишеттен хатыра-хатыры телевизионнан эген көрдіріллер. Ол меха ахара чуге хас кинем каштарыгын нана ай хырам тавелир долгуявын. Бу курдук Николай Маркович агуан сулак үблүүн сүйүүгүн үрдүгөр көрүстөм. Инникитин даганы ытык кыржагас каздысыл муньубут үлөтүн опутун келер көлүүнө чатыкытта үллесте турар багалак. Оттон отчолорго улбут хартыналара архивка караллан үйөс аз тухары өлбөт сүппөт чакчы болан көлүүнөттөн көлүүнөгө берилле турдагам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениеда Жокускай. Бүгүн Саха национальный көрдөрү рейтинер кампания Якутия сүрбөтү дени информационный каналы үлөлөрдө бир сыл болду. Канал төгөрүк суукка быстал сок сонуннары республика көрөөчүдүгөр тиердер соругун серге атын регионнарга дойду каналларгар Саха сирин сонуннарын билейиндерер үгө өтүрүттүр. Саргылана Федорова салгыр. Якутия 24 канал эфирга бирсыл. Эмеда кылгас, эмедаганы ураты сүйрәнекелер бит керчеккем. Күн бүгін 300 чеке кеем айар тутар. Күністері түннері сүйрән көтен бола турар бұғынымайгыны тута дердер. Часықсын тақсыр сынынлар зерген суал түбәлтілер, экономика, спорт, тоғастақ интервью анал берилері білімнелер. Маныкытта өребіл күннерге неделі сүрін сонының түмер день за днем бери тақсыр. Канал бир айымнела көлігіті Саргылана Захарова. Кине корреспондент, он утене спорт сонунларын билгиндерер берини ытар. Хас бирди эпиттылын бу миллион кеге көрөрүгөр суолталах бир сыйхатылы эттен дааны бу хонун атындык кеге хати дердер бу информация сөпкө тиектех. Сонуннарга дойду регион үрдүнөн боло турар быгыны майгыны тута быхатирге сырдыталар. Канал олох сайдыдын үтүөтүн сомсон сонуннары кепсирге бастың боларыгын техническая үтүнүн сайдылах боларга жолугар. Деген интернет көмөтүнөн биги. Ханнык багаран мондуктан бу интернет сетиме хабар болла даганы корреспондентмитин туруран субу буролу хыжыр ити хонуну биги көрөчүлөр биткет кеттебит. Кин коротолохта октора арганы соруңу лустар бир тихикке кирен республика дойду сонунун тута билялар. Мы работаем над собой, мы стараемся развиваться, смотреть наше упущение, чтобы завоевывать телевизионную аудиторию. Ну и в перспективе, конечно, мы постепенно будем уходить и осваивать другие пути распространения нашего контента. Канал көк экранга онна интернетте кетигер теңинен сайдар. Сайтка, YouTube каналга, Instagram сетим страницатыгар тақсар сонуннары көрөчү биле көрөлөрөр. Якутия 24 онна саха телевидениетин сонуннары бу студияттан тақсар болбуттара лоб курдук бир сыл болла. Инникитин да сыты репортаждары, интригиный материаллары көрөчүлөргө тута көрдөрө ийтиндери турарга беленбит. Саргылана Федорова, Семен Семенов, Илья Сереметников, Жокускай. Оттон бу беле күнитинен бүгүн өлөнөрүскө муусандынан балыктырган амыдбала катурордулар YouTube блогер Вячеслав Бродников. Ага сепирге холбонон балыктыр албаан көрдөрөр сүбема бирер. Ону серге инстаграмның көрөчүлөр ыйтыларыгар хоруйдур. Вячеслав бу эфир кемигер Америка холбокташ штаттарынан келбет посылкатын арен көрдөрдү. YouTube канал блогерге үрүнкүмүз кнопканы ыппыт. Маннык белеге сүз тынчатан такса сурута ачыла блогердерге туттараллар. Отон Вячеслав кие хоюкка дере балыктырын Якутия сүрбөтүөт канал көрдөрүйгөн. Саха сирге 105 миллионтан такса суммага 900 оскул автобун тырдылар. Бу бир негал Россия партия саңа оскула федеральны бирейгин итинен дойдур дүнен тырылыбыт самай элбек автобус. Тустак транспортынан ырак сытар устук суолла истер нейлектер оскулаларын качы ектирем. Олортон 5-6-та 10-тан 12-ге деритие олорун местелек газ, 34-де сүрбөс местелек пас, онна УАЗ маркалак үс автобус. Оголорго анамы транспорты тугуону соскулага анатылар ити. Отут муниципальный район 2 кураттагы окуру конна 4 сударсына юрек кыгата. Саңа техника хотугу слубены учуаттан оңолуд билингите сүлбетуэт юрек тарилтете газ маркалах техниканы номну тутта.
Бастан бу проект кирегер тесирин осколары керете. Бүгүн бу курат осколары эмемандык автобустар алалар. Бу автобустар бие кая сүрдах надалар. Тогойте кая территория бутыгар даганы. Отан ханга кербет автобустар ити варианга, хотугу варианга оғылуд болонар. Ордугу сетабагастах болуқтара тыбныйга оғылару тахарага хыджарга. Оғылар бу автобусынан олимпиадаларга кыттарга, спортивный осколарга кыттарга, осколары кырдыргар бо сетевой үйрәгә килләргә. Дойдыр дүнән тесергәр соғытоқ федеральный тамнақ үрдік үйрәк қығата Чурапчитағы физкультураны спорт институтын 200 местеләк опсай жетін туту сағыланны. Беге Чурапчитағы ұстар бөлік бет білімін әуіт материалын көрін. Чурапчитағы физкультура онна спорт института федеральный целевой программаға кирен, манна 200 местелях опсайже, 100 местелях остолбой онна энергоцентр тутутун бұланныр. Бүгін институт саңа тутулуақта опсайын бастықысы байатын өрілях бұғығамайгыға түрділер. Бұл опсайын тутулуытынан әлбеға көрөбет оқырдық, әлбеға студент тас дойдуттан калектора, атын регионаттан өріне калектора, онаттан өріқпік качество ата тустуға спортсмендар бұд үрдік сетейіне хеті яқтыра. Институтка республика арасын нуктарттан оны тене таздойдуттан тие келен барда ағыз сүз тоғығын оғы өрінер. Күн бүгін ики корпуғынан әрге мас офсайдарға устудион отут бірген әрек ерін олырор. Аға, осай керерін кәтәхевіт, бігі оланын басы курстан бұға көйтәвіт, онына бойтыр дискурска кәлім бізге тұтылар әбеттен көрдіпіт, оныры күн өрәбет, бұ чевкес боланын. Дойдурдунен 15 физкультура онна спорт института бары бит боллагана олортон бирдестере бу спорт тонатынан атанар чурупчулугугар арас кайыскаларга андойду аттактарын күн бүгүнге дылы көчөк гынан көтүтөр. Ол курдук мастардыгыга андойду чемпионката Саина Сидалищева, көңүл тустууга Эдуард Григорьев, онтон да атын сахана аттатар чулуу спортсмендер бу институттон чучуллан таксалар. Мастардыгыта андойдуга сайдаргар менар септак үлөдөрү фундаментальный нука сайдаргар. Хепте қадырдырын орды дейін дейін. Оныттан беге білдір бетен Российская Федерацияға он түйет спортивный бұз бар. Олардан бедестері бұл сақа ергер түріпчегі бар. Хепте қадырдырын орды дейін бегіні өрдер. Бұ күрдік Сахасирин андойдуға аттап бұд, Алим Чепчалын дабай бұд, чулы спортсмендер көтчек болын көп бұд, ұдық томтордыра өссі да кескелек әңей үйіне сайды тұруға ден әрел сана өзгүр. Айтелин Семенова, Нюргояна Осипова, Саха телевидениеде Чурапчы. Сонумут етендік республикат сонуның бейгі кампаниуды интернет сайты гар ағын көрің естің. Әтенге бұлың көрсе қадерім.